Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi, kơ met wa khua mduôn ƀuôn sang, leh anăn găp khăp iêng. Snăn ênuk anei jing ênuk ñu pia anăn thời kỳ 21 leh. Ƀiădah đah Đêga ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên dih anăn ka mâo klei bi mlih ôh. Leh anăn ka mâo klei hdĭp mda ôh. Hlăm klei Yuăn ñu lač nguyên nhân, lý do dẫn đến ñu pia anăn kơ klei ka mâo klei hdĭp mda ôh, leh ka mâo klei mlih ôh anăn si ngă. Mrô sa tui si kâo ƀuh anăn. Anak Đêga ala dăp ngư drei ka lui ôh kơ klei ñu pia mê tín dị đoan. Tal sa, bi tal dua. Anak Đêga ala dăp ngư drei anei hĭn anăn phung đeh mrâo đuč ñu pia va chạm xã hội. Msĕ si arăng pia anăn wơ̆t kơ klei hriăm hră mơar. Anăn yơh thế hệ êdei anei anăp anei. Ñu pia dẫn đến, ñu pia tương lai không xa. Ƀiădah tương lai không xa anăn. Msĕ si ñu hriăm hră mơar, ñu mă bruă kơnuă, msĕ si kơnuk kơna, mă bruă lu mta bruă tui si klei hriăm hră mơar ñu. Ƀiădah anăn yơh, boh lu ñu pia Yuăn phần lớn anăn, phung Yuăn ñu. Yuăn ñu hriăm hră mơar đào tạo công ăn việc làm Yuăn pia anăn. Leh anăn ñu mâo anăn bruă ngă yơh. Pơ Đêga ala dăp ngư drei ƀu mâo ôh. Hđeh mrâo anei mĭn dah drei lač anăn ñu hriăm hră mơar, ñu đĭ klei thâo mĭn yơh. Leh đĭ kyar yơh klei ñu pia anăn hdĭp mda yơh, ƀiădah ƀu djŏ snăn ôh. Anak Đêga drei ƀiă ôh ñu hriăm hră mơar. Đại học, 12 đại học. Ƀiădah ƀu mâo bruă mă ôh. Ih ƀuh mơ̆? Ƀu mâo bruă mă ôh. Wơ̆t kơ dah ñu mâo bruă mă tŭ mơh, ñu dôk ti gŭ. Ñu pia arăng mơh. Leh anăn si ngă, tơdah ñu nao ngành công an. Si ngă, ñu jing akŏ. Ba êlan, tơjuă ngă sat Đêga drei, drei mă điển hình Yuăn pia. Msĕ si Rơlan Lâm. Msĕ si Y Lương. Nê Y Lương, msĕ si A Trung. Ih ƀuh mơ̆? Kơnuk kơna Yuăn brei tĕ hrei ñu tơ Thái Lan anei, djai djuai ana ñu hrei mơ̆n. Snăn sa klei mluk. Ƀiădah ñu mă bruă bác sĩ. Drei ƀuh. Lu Đêga drei mă bruă bác sĩ. Klei Yuăn ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anăn. Tlŏ êa drao đầu độc. Bi mdjiê đe djuai ana drei. Ñu kĭn dưi ñu pia anăn hưn dah mơ̆n. Ñu kĭn dưi kiăng kă mơ̆n. Ƀiădah si ngă ñu huĭ kơ ñu pô. Ñu huĭ ñu djai ñu pô, ñu huĭ luč bruă ñu pô. Snăn hlăm hdruôm hră ñu lač, hlei pô săn asei ñu srăng hdĭp, hlei pô huĭ, hlei djai ñu srăng djai. Snăn yơh, drei ƀuh, đah Đêga ala dăp ngư drei anei, drei ƀuh ƀu mâo klei bi mlih ôh, tơl sa klei mê tín dị đoan. Snăn klei mê tín dị đoan snăn ayŏng amai adei. Anei hĭn ñu pia 4.0 leh. Arăng lui leh klei anăn ñu pia anăn Klei ngă yang, yang čư̆ ia lăng hmam dê, lăng čư̆ sang krăm tâo, ƀơi tlâo ngă pă dŭ. Arăng anai hĭn drei djơ̆ wao anai ƀơi đaŏ Aê Diê. Tui si ñu trŭm hră 1 Kôrantô kdrêč 3, êlan 16, 17 ñu lač: Diih jing sang Aê Diê, hlei pô brai sang Aê Diê, ih dŏng sa brai ñu. Hlăm trŭm hră Ñu pia anăn Klei Kbiă kdrêč 20 êlan 3 tui si hlăm 10 mta klei bhiăn ñu lač: Diih amâo yang mơkăn ôh snăk kâo. Tal sa, Aê Diê hŏng klei mgăt mjang. Tal dua anak mnuih. Yua dah Aê Diê brei leh mnuih kiă kriê mnuih. Bi hmô anăn djŏ mơ̆ hĕ anak ih, ih brei arăng kiă kriê? Djŏ ôh, ih pô kiă kriê anak ih. Ƀiădah ih đê kiă kriê đê. Yuăn kơ kiă Yuăn gơ̆, Mi kơ kiă Mi gơ̆. Msĕ si Thái kơ kiă Thái gơ̆. Ƀu djŏ ôh Thái kiă kriê drei. Tơdah Thái kiă kriê drei, drei jing hlŭn Thái. Tơdah Yuăn kiă kriê drei, drei jing hlŭn Yuăn. Snăn drei jing hlŭn Yuăn tŭm mơ̆. 50 thŭn êgao leh. Snăn kơ mê tín anăn, drei lui đĕ mê tín anăn. Yuăn drei mê tín dị đoan anăn. Ñu amâo ba kơ drei klei bi mlih ôh. Snăn kâo drei ƀiă kơ klei đưm đă hlâo, ênuk thŭn ai mĕt wa amĭ ama drei phŭn dô. Jing Lao, anăn jing mơ̆ng Lao anăn. Jing mơ̆ng Kur dih. Kpê, čeh pê, čeh tup, čeh tang, dŏ mơ̆ng Kur dih. Dŏ mơ̆ng Lao dih. Arăng amâo yua lŏ ôh. Arăng thay đổi, arăng bi mlih leh. Arăng bi mlih, arăng amâo yua lŏ ôh, dŏ anăn ñu pia amâo mâo dŏ lợi nhuận ôh jing. Yua mơ̆. Dŏ anăn ñu pia anăn dŏ msĕ si maya anăn, arăng kkuh mpŭ kơ yang sat. Snăn arăng pơčah lŏ arăng sĭ huĭ hĕ brei kơ drei, drei blei, drei lŏ tiếp tục ñu pia anăn nối. Tiếp nối lŏ anăn. Snăn ih lăng lĕ, tơdah đeh mrô anai hĭn, ñu mơ̆ hrăm hră mơar ôh, tập trung hrăm hră mơar ôh. Lĕ tập trung ñu kinh tế ñu pia. Lĕ tập trung kơ tơlơi kơ tông čing sar kơ năm pê tlâo ngă pă duh. Sĭt ngă ñu mâo tơlơi đĭ yar mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Sa čeh pê anŭn dŭm kĭ braih phŭn dô đe ră sa gŏ. Dua sa gŏ sa čeh mơ̆ dua gŏ dua čeh. Ƀiădah cuối cùng sĭt ngă mâo biă prăk mâo ôh. Lĕ anŭn năm pê kjuh. Pê rơma pê kjuh tăm iâu răm năm čuh êmô čuh ŭn ƀơ̆ng ơ ơ̆k. Snăn drei ƀuh. Rơngiă čih ngăn kông drei. Anai hĭn tơdeh ră pê. Arăng sĭ anai hĭn. Snăn mơ̆ ênuk anai ñu mâo dua mta, hđeh mrô anai ñu kơdram hlăm tơlơi mơ̆t tal sa. Kâo ƀuh pơ čar Việt Nam anŭn, mơ̆ng Nam truh kơ Bắc. Ih nao tui lăn ƀuh yơh quán nhậu. Quán nhậu yơh, leh anŭn nhậu mơtam ñu pia nhậu. Nanao, nanao ñu nghiện yơh, ñu ghiêng yơh anŭn. Ghiêng nhậu mơ̆ng tê ôh, wĭt mă bruă nhậu, wĭt mă bruă nhậu. Leh prăk kơ ƀuh tơmŭ, ƀuh tơnăk ôh. Leh anŭn ñu pia anŭn, phát sinh ñu pia anŭn dŏ va chạm sang pơk sang lŏ, lăm sang anŏ lŏ. Ƀiădah rai pơ Thái anai, rai lăm pơ Thái anai, mâo mâo quán nhậu, mâo Thái. Ñu mâo beer, ñu sĭ dŏ mông. Guah ưm ñu sĭ anai ñu 9 giờ, 10 giờ tơ ñu sĭ. Tơdah mlam anŭn kơ 10 giờ lah 11 giờ lah ñu sĭ lŏ. Ñu mơdai yơh. Mâo mâo ôh pơ anai, mâo mâo quán nhậu ôh anai. Kâo ƀuh pơ Thái anai mâo mâo quán nhậu ôh. Ôi, Việt Nam quán nhậu, snăn ih ƀuh tơlơi hơdip ñu pia anŭn. Tơlơi hơdip Thái hăng tơlơi hơdip mơsĕ si hlăm kơdrăp Yuan ti ala dap ngư ti Việt Nam ti. Tơlơi hơdip Yuan anŭn, Yuan ñu pŏk hlăm quán nhậu anŭn, ih ƀu dưi lăm čô ôh. Yuan pia anŭn rượu vào lời ra. Tơdah kơpê anŭn mŭt ƀăng gai leh anŭn tơlơi blŭ drei anŭn ƀuh thâo lĕ thâo mơ̆. Ƀuh mâo lĕ mâo mơ̆. Leh anŭn điều khiển ñu pia anŭn mô tô, hay điều khiển ñu pia anŭn dih Honda anai dih anŭn ƀu thâo điều khiển, ƀu thâo lăm čô. Bắt đầu gây ra tai nạn. Tơdah ih ƀu djai ôh arăng kơ djai. Ih ƀuh mơ̆. Snăn ñu pia anŭn gây tai nạn hoặc là gây hậu quả kơ pô mkăn gơ̆. Jing gây tai nạn, gây hậu quả kơ pô mkăn. Snăn tơ ta Thái anai drei ƀuh sa tơlơi jăk. Thâo mơ̆ ñu msĕ si ñu kơkuh pŭ, msĕ si phật. Ƀiădah đaŏ mơ̆ lu đa ñu pia chiếm được 99% ƀiădah lĕ Phật. Phật ih thâo mơ̆ Phật ñu. Tơnŏk sang Phật, tơnăn sang hră mơar. Ih ƀuh mơ̆. Ñu snăn ñu dih. Leh sang Phật tơnă phung kơnuk kơna ñu ăt luă gŭ mơ̆. Sang Phật ñu. Ñu ôm tui si kơnuk kơna Việt Nam dih sang Phật, Phật tơnăn kơbiêng, sang Phật, Phật tơnăn kơnua. Ih ƀuh mơ̆. Lĕ ñu mâo kơkuh pŭ ôh kơ phung Phật. Leh Việt Nam lĕ Phật giả danh lu mơ̆. Giả danh sĕ si mrô hĭn, mrô hĭn dih ƀuh anŭn, Minh Tuệ. Ih ƀuh mơ̆. Thầy Minh Tuệ. Ƀiădah nao truh kơ Alaska dih. Anai hĭn, blŭ plĕ, blŭ plĕ, lĕ plĕ, plĕ, plĕ anai, arăng ba wĭt leh anai. Ba wĭt anai ñu laĭ tơ̆n, ñu nao du lịch gơ̆ ñu laĭ, ƀu djơ̆ nao Phật ôh ñu laĭ. Lĕ chiếm biết bao nhiêu tài sản arăng. Ih ƀuh. Mâo mơ̆ jăk, mâo mơ̆ jăk. Snăn drei ƀuh đeh mrô anai drei dŏ tơlơi mê tín anŭn, drei lui hĕ mê tín, drei ka drei lu ti mê tín. Năm pê tlâo ngă pă duh ngă yang čơ̆ yang hmam drei ngă bruă yang anai yang dih tùm lum hĕ Yuan pia. Drei lui hĕ. Snăn drei đaŏ kơ Aê Diê, kơkuh pŭ Aê Diê, wah lač kơ Aê Diê, čang brei Aê Diê tuh tơlơi suaih pral kơ drei, tơlơi ăč mơi kơ drei. Snăn brei mdih kâo chia sẻ hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ. Cầu nguyện nghĩa là gì? Cầu nguyện có nghĩa là xin. Cầu xin, tức cầu có nghĩa là xin. Akâo. Anŭn dŏ drei akâo, akâo kơ Aê Diê tuh tơlơi suaih pral. Akâo Aê Diê brei kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp hrơi. Akâo kơ Aê Diê brei kơ tơlơi ñu mă. Tơlơi kơ đĭ kyar, akâo Aê Diê răng gang drei, akâo Aê Diê ru drei, akâo lu mơnơ̆ng ta akâo. Leh tơlơi iâu anŭn ñu pia bên cạnh Yuan pia mâo mơ̆, drei bơni Aê Diê. Či kơ bơni, bơni kơ Aê Diê brei kơ suaih pral, bơni kơ Aê Diê răng gang kĕ krê drei sa hrơi gao, bơni kơ Aê Diê, Aê Diê kĕ krê răng gang drei sa thŭn gao, bơni kơ Aê Diê brei kơ drei mâo anak čô, drei mâo kơbao, brei mâo mdê kôi, bơni Aê Diê Yuan lĕ tạ ơn. Msĕ si tơlơi lŏn ala ñu pia cảm ơn, pia drei hlăm anŭn ñu tạ ơn. Snăn kơ jih jang drei anŭn čang brei mâo, brei bơni jih jang bruă. Hlăm čih, thậm chí Yuan pia anŭn, cái từ ñu pia anŭn cầu nguyện, Yuan laĭ tơ̆n, drei ƀu thâo giải thích ôh. Ih ƀuh mơ̆. Snăn yơh, ih ƀuh mơ̆. Tơdah blŭ tơlơi Yuan ƀiă anŭn ih laĭ tơ̆n čang ôh kơ Yuan. Ih hrăm tơlơi Yuan, tơlơi Yuan. Si ngă tơlơi Yuan ñu sa ai hrăm bĭt. Tơlơi mĭn ñu, tơlơi ngă ñu. Tui si hlăm hră Philip kơdrêč 2 lăn 2 ñu laĭ. Thứ nhất đồng tình yêu thương, thứ hai đồng tâm, thứ ba đồng tư tưởng. Tơl ñu mơ̆ mă lŏn Đêga drei. Drei hrăm tơlơi thâo mĭn ñu. Tui si hlăm tơlơi Bi Mriêng kơdrêč 1 lăn 5 ñu laĭ. Kẻ khôn sẽ nghe và thêm lên sự học vấn, người thông sáng sẽ rộng mưu trí để hiểu biết châm ngôn. Wơ̆t pô thâo mĭn dưi hrăm Msĕ mơ̆n, hrăm čang thâo mĭn hĭn. Snăn Đêga drei anăn klei mê tín là một, ka kơ mâo plih ôh. Thứ hai, phung đeh mrâo anei, ñu pia hrăm hră mơar. Ƀiădah ñu wơr hĕ dŏ cội nguồn, dŭ lŏn dŭn ai drei. Ƀiădah ñu hrăm anăn klei ñu pia kơnuk kơna cộng sản, ñu pia nhồi sọ. Leh thứ hai, thứ ba, ñu pia đeh dăm ram mrâo anei, đeh mrâo anei. Nghiện kơ pê sai, wơ̆t kơ hăt drao, ñu pia hăt ma túy anăn. Snăn yơh kơ dram hlăm klei mơ̆t. Čang brei drei, čih čang ƀuôn sang drei đaŏ kơ Aê Diê. Leh anăn mâo klei khăp drei đaŏ drei mâo leh. Klei čang hmang drei mâo brei mâo klei khăp. Khăp kơ pô riêng gah tui si drei, khăp kơ pô tui si ñu čih anăn ñu Mathiơ, kơdrêč 22 êlan 38 anei. Drei mâo klei khăp, mâo brei pơdah. Tui si ñu čih hlăm Yakơ kơdrêč 2 êlan 22 ñu lač. Ñu lač klei đaŏ nao mbĭt hŏng klei hành động. Tơdah ơ ayŏng amai adei, tui si kơdrêč 2 êlan 14. Tơdah sa čô lač mâo klei đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă, ƀiădah ôh klei đaŏ ñu dưi bi mlih ñu mơ̆. Dưi tlaih ñu mơ̆. Klei pluh anăn, 14, 15, 16 sĭt lač, sa čô anăn nao kơ mnuih pôl lu tăm akâo kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀiădah hlăm anăn pôl anăn nao ih, nao jăk, ƀơ̆ng trai pĭt mđao, ƀiădah mâo mnơ̆ng brei gơ̆ sĭt ngă jing. Snăn mơ̆ ayŏng amai adei mâo klei khăp. Čang êlâo hĭn drei mâo klei khăp. Tal sa, tal dua tui si ñu čih hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 12 êlan 20, 21 ñu lač. Drei sa asei mlei ƀiădah lu kơdriăk. Tơ ñu čih êlan 26 sĭt ñu lač. Sa kơdriăk mâo klei knap mñai mơ̆, mâo klei ênguôt hnĭng, hlăm jih jang kơdriăk mâo klei ênguôt hnĭng mơ̆. Tui si ñu Rôm kơdrêč 12 êlan 15 msĕ mơ̆n. Snăn kâo čang jih jang ƀuôn sang drei brei mâo klei đaŏ, brei mâo klei khăp. Snăn kơ drei mâo klei bi mlih, mâo klei bi mlih. Ka mâo klei mlih ôh. Đa mâo amĭ ama ñu mdrŏng. Ƀiădah ñu anăn kơdrăm hlăm kơ pê sai. Ñu pia va chạm xã hội, arăng va chạm xã hội klei hrăm dŏ ƀơ̆ng huă, ñu va chạm xã hội ang ñao. Snăn ñu sĭ phă prai čih ngăn kông amĭ ama. Ñu gây ra tai nạn. Ñu kŏn phă prai ôh sĭ ngăn ôh. Đòi hỏi deh, đòi hỏi deh dŏ ôh. Kơnơ̆ng ñu gây ra tai nạn. Yua dah ăn đủ rồi. Yua mơ̆. Snăn yơh ayŏng amai adei, brei drei dơr đaŏ hơ̆k mơak Aê Diê. Kơkuh pơpŭ Aê Diê. Diih amâo yam kăn ôh. Ñu lač diih kơnơ̆ng mâo. Kơnơ̆ng Aê Diê lĕ kơnơ̆ng amĭ ama drei. Amĭ ama drei. Snăn kâo čang lač nanao kơ ayŏng adei drei. Ñu lač tơ̆n Khua Yang Yêsu jăk hĭn pô mkăn. Có nghĩa là amĭ ama drei jăk hĭn kơ pô mkăn. Pô mkăn amâo rŭ. Snăn ayŏng amai adei. Kâo mơ̆ tơm nem, tơm anăn kâo mơ̆ lač čang.